Iya. Mintain duit. Nah, iya, kita minta pajaknya. Eh, bos, kenapa sih kagak dibiarin aja si Entong temenan sama tuh Pangeran Mars? Nah, jadi kan Entong senang. Nah, kalau Entong senang, Siti juga ikut senang. Yeah. Ah, lu senang, gue tuh susah. Iya, sengsara. Bisa ngerjain Sintong lagi. Apaan sih? Lagian ngapain sih lu belain Tong, kagak ada gunanya. Udah, ayo. Nah. Ini dia nih, Pangeran Mars nih namanya nih. Kayaknya dia lagi molor tuh. Iya. Lagi molor dia nih. Ada pistolnya. Iya. Kita ambil yuk. Itu. Waduh, ah, pentil jamu dari situ ya. Dasar blow on daripada mencret dengan moncor. Memet. Begitu dong. Ah. Pistol siapa tuh? Lu main ambil aja. Bang Salim, Bang Samin, nggak usah ikut-ikut campur deh. Yeah. Waduh. Kecil-kecil bader banget lu udah berani nantangin kita. Yeah. Met, lu belum pernah ya dicakar beruk? Cakar min. Enak aja lu, ntar lu kucakar. Sungguh terlalu. Udah saya tembakan Met. Tembak. Tembak, tembak, tembak ayo. Waduh, waduh, panas, waduh, waduh. Calon laki gue lu apain? Polela, nggak usah ikut campur deh. Nggak usah ikut campur, nggak usah ikut. Lu berani sama gue ya? Hah? Enak aja lo, sini lo. Ah, belum ngerasain kan tembakan kan? Nih. Aduh, aduh, Beb. Kaki gue lu apain? Lepasin nggak? Lepasin nggak? Ah, biarin ntar juga cair sendiri. Yuk. Ah, Mehmet! Waduh. Neng, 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 neng. Aduh, cepetan apa, Neng? Pantat abang kebakar, Neng. Saya blokir. Pantat abang bukan muka abang. Ya, dia susah bedain mana muka lu, mana pantat. Aduh, Neng. Lu buruan apa, Neng? Aduh, Neng. Oh, udah gila ya? Masa pantat mau disiram, yang ada juga tanaman yang disiram bukannya pantat. Gimana? Mas, Lim, cepetan kita ke danau aja, Lim. Lim, Lim, Lim. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Ada. Lim, Lim, alah, alah, makin makan, makin Lim. Ada aku makin mana sih? Lim, Lim. Buset, kagak ada airnya. Ya, aduh. Tuh, ini baru adem nih. Aduh. Hei, pada ngapain lo? Pergi nggak lo pada? Hah? Pergi cepet. Cepet, lihat kan, gua kotor semua. Gak pergi nggak? Adem, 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 enak aja lo. Bang, mana Pangeran Mars itu? Hah? Itu kan patung, Bang. Iya, dia itu sekarang lagi berubah jadi patung. Oh, jadi patung ya? Iya. Minggir, minggir, minggir. Ketong. Sekarang gue bakalan bisa ngerjain lu lagi. Hah. Di tangan gue udah ada pistol yang gue ambil dari tuh Pangeran Mars. Iya, yeah, kita bakalan ngerjain lo habis-habisan. Soalnya si Pangeran Mars kagak bakalan bisa ngebelain lo. Siapa takut? Tuh, ah, nantang. Nah, Matt, tembak. Tembak. Rasain tembakan es batu. Lihat. Aduh, aduh. Kelas. Biarin. Biarin. Rasain lu yang api. Waduh. Waduh. Matt, kamu emang gak kapok-kapoknya ya ngejalin Sintong. Mulai sekarang, aku akan bikin pelajaran buat kamu. Sekarang senjata lo udah dari gua. Ya udah bos, tembak aja bos. Rasain tembakan dari gua. Lihat, senjata makan tuan. Cok. Bos, kenapa? Kok kagak keluar? Ya, kenapa tuh pistol? Aduh, rusak kali ini pistol nih. Hah, biarin. Gua masih punya satu. Rasain lo. Ya, ya. Gak bisa. Ah, butut nih senjata. Gue balikin ke lu. Mau nembak gue? Tembak aja coba. Tembak. Kita tinggal pergi aja yuk. Karena setelah 3 jam, es itu akan mencair sendiri. Bisa tolong ambilin nggak? Kawat. Pokoknya kabel bekas aja deh. Apa tadi? Kabel sama baterai, kabel bekas. Iya, Entong lihat dulu ya. Tahu Entong masih ada apa kagak. Waduh, waduh, waduh. Pangeran Mas, Tong, emang itu bakal apaan sih? Ini, buat ngebetulin pesawat yang rusak. Pangeran Mars, planet Mars itu yang mana sih? Ciri-cirinya gimana? Planet Mars warnanya kemerah-merahan. Kalau malam dia paling beda sendiri. Yang mana? Yang itu? Yang itu? Itu. Ya, yang itu. Iya. Jauh banget ya. Pangeran Mas, kapan-kapan Tong bisa kagak main ke rumah kamu? Ya bisa, Tong. Asal negara kamu bisa bikin pesawat seperti punyaku. Oh iya, Tong. Makasih ya atas bantuan kamu betulin pesawat aku. Sama-sama, katanya Pak. Kan sesama manusia itu harus saling tolong-menolong. Ngerjain kita. Gue punya ide. Gimana misalkan dia kita laporin ke peneliti yang tadi datang, iya nggak? Oh iya, Pak. Cuman laporin doang. Laporin doang. Heh, sekalian kita porotin. Iya, mintain duit. Nah, iya, kita minta pajaknya. Iya. Bos, kenapa sih kagak dibiarin aja Sintong temenan sama tuh Pangeran Mars? Nah, jadi kan Tong senang. Nah, kalau Tong senang, Siti juga ikut senang. Yeah. Ah, lu senang, gue tuh susah. Iya, yeah, sengsara. Bisa ngerjain Sintong lagi. Apaan sih? Lagian ngapain sih lu belain Tong, kagak ada gunanya. Ayo, dengerin ya. Pokoknya kita mesti nemuin peneliti yang kemarin itu. Nah, kita minta duitnya dulu, baru kita tunjukin di mana tempat makhluk ruang angkasa itu. Nah, iya nggak? Bos, pinter banget ide bos. Ha, otak bos encer banget ya. Bos, abis itu kita kerjain Sintong. Pinter. Haha. Semuanya denger ya. Siti kasih tahu nih ya. Barang siapa yang berani ngerjain Sintong bakalan dapet imbalan yang setimpal. Elah, predemok. Cerewet amat lu, demsek dasar. Demek sekali. Bos, panjang umur tuh orang, baru diomongin muncul. Pak, stop, Pak. Stop. Pak, pasti Bapak peneliti ini lagi nyari kan di mana letaknya makhluk ruang angkasa kan? Kok adik-adik pada tahu? Ya tahu lah. Nih Pak ya, Aye tahu di mana letak tuh makhluk ruang angkasa. Tapi sebelum Aye ngasih tahu ke Bapak, ada syaratnya Pak. Ting ting, tahu kan? Kalau soal uang, gampang. Cincai, hah, kasih duitnya. Nggak mau cepet. Ya, Pak. Payah. Kita berlima, cepet dibagi 5 berapa? Noban-noban doang. Nggak masalah. Hah, itu. Baru aja diambil. Udah diambil lagi, Mak. Kasih tahu saya, di mana posisi makhluk luar angkasa itu? Ayo, Entong. Waduh, ini orang ngapa sih? Lah, main colok tuh mata gua kecolok nih. Kagak bahagia kali ya nih orang. Kayak bocah. Kalian makhluk luar angkasa? Waduh, enak aja kalau ngomong. Ada juga situ yang luar dunia alias koit. Tahu. Halo. Lagi nyari itu ya makhluk luar angkasa ya? Benar. Saya lagi mencari makhluk luar angkasa itu. Waduh. Oh, no. Itu bukan makhluk luar angkasa. Itu my husband. You know husband? I know. Dedemenan. Love, my love. Ya. Yeah. Kalau makhluk luar angkasa, ayah bisa ketemuin. Ya. Ya, tapi syaratnya. Money. Money. Iya. Oke. Ya udah yuk, yuk. Ayo Mister, kita cari makhluk luar angkasa. Oke. Ya. Aidon tunggu. Dia udah dapetin tuh orang luar angkasanya. Itu tadi yang namanya dolar ya? Iya, itu kan artinya dodol melar. Ya, ada juga bibir lu tuh melar. Mau bibir gua karet. Sungguh terlalu. Bagaimana kalau kita spionin? Ya enggak? Kita mata-matain. Waalaikumsalam, apa kabar? Fatime, kue yang gue pesen tempo lalu, waduh, enak banget. Jadi gue kesini.